this is Silverado. Yan po, nalinis ko na po yan lahat. Sabi ko na yung motor pump. Yan po, yan. Yan na, bago na yung motor pump. Nalinis na yung ilalim, konti na lang hindi ko nisan. Yan guys, tapos yung timing chain, nilala pa kasi mali. Yan. Ito yung luma. Yung water pump po. Stuck po, stuck. Saba, ingay. Wala na. Tigas. Tangot. Yes. Wala yan ang water pump. Tapos palit ang timing chain.